Садовый микрорайонта пурӑнакансем ҫӗнӗ шкул тӑвас ыйтӑва 2014-мӗш ҫултах ҫӗкленӗ. Унтанпа кунта ачасен йышӗ самай ӳснӗ. Ҫавна май тӑххӑрмӗш шкулта вӗренекенсем валли икӗ смена йӗркелеме тивнӗ. Пӗлтӗр тинех кӗтнӗ самант ҫитнӗ. Ҫурла уйӑхӗнче пулас вӗренӳ учрежденийӗн никӗсне пӗрремӗш кирпӗч хунӑ. Ҫурта 2022-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗ тӗлне туса пӗтермелле. Анчах «Союзстройинвест» компани графикрен юлса пынӑ. Ҫавна май хула администрацийӗ унпа контракта пӑрахӑҫланӑ. Ӗҫе урӑх подрядчик, Мари Республикинчи Медведевская ПМК производство кооперативӗ пуҫӑннӑ. Ашшӗ-амӑшсем, ачисем, внуксем пурте ҫакӑнта это шкул туса пӗтерессе кӗтеҫҫӗ. Хамӑр та кӗтетпӗр пурте кунта патӗнче район лайӑх, ҫурчӗсене нумай тунӑ, а шкулӗ кирлӗ. Шкула вӑхӑтра туса пӗтерес тесе строительсем те икӗ сменӑпа ӗҫлеме хатӗр. Халӗ кунта ҫумӑр шывне юхтармалли канализаци тӑваҫҫӗ, шыв пӑрӑхӗсене хураҫҫӗ. Хула пухӑвӗн депутачӗсемпе ирттернӗ канашлура подрядчик пӗлӳ ҫуртне хӑпартассинче йывӑрлӑх сахал маррине палӑртрӗ. Строительство материалӗсене вӑхӑтра кӳрсе килменни ӗҫе чарса тӑрать. Проектне те тӗрӗссипе пурнӑҫа кӗртме май ҫук. Ӑна Чуваш граждан проект хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫурта 9 метрлӑ бетон панельрен тумалла. Анчах Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнчи пӗр заводра та ун пеккине кӑлармаҫҫӗ. Ҫавна май проекта улшӑнусем кӗртме йышӑннӑ. Ун чухне ун хакӗ те пысӑкрах пулать. Халӗ вӑл 1 миллиард та 100 миллион тенкӗпе танлашать. Юлашки вӑхӑтра строительство материалӗсем хакланнине те шута илмелле, тет подрядчик. Калӑпӑр, малтан ҫуртӑн пӗр пайне ӑшӑ кӗртме 3 миллион ытларах кирлӗ пулнӑ, халӗ ҫакӑ 8 миллион ытла тенке кайса ларать. Сантехникӑшӑн та 18 миллион тенкӗ ытларах кӑларса хума тивӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ шкул мӗн хака кайса ларассине татса пама хӗн. Садовый микрорайонта шкул тӑвас ыйтӑва хула пухӑвӗн депутачӗсем асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Подрядчик графикрен юлса пырать. Ҫакӑ пире пӑшӑрхантарать, подрядчикпе эпир тата та тӗл пулӑпӑр. Аса илтеретӗп, Садовый микрорайонти шкула демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Объект хакӗн 30 процентне, 330 миллион тенке, подрядчике куҫарса панӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Екатерина Храмкина, Виктор Степанов.